Püha Nikolaus elas aastani umbes 346. Nikolaus oli Müüra piiskop. Ta sündis arvatavasti Pataras, Lüükias, kristlaste peres. Juba väga noorelt pühendus ta Jumalale. Tema onu oli Müüra peapiiskop, kes mõistis ta sügavat kutsumust ning pühitses ta preestriks. Hiljem, kui Püha Nikolaus oli ise piiskop, muutis ta sealse piiskopkonna oma vagaduse, energia ja imedega peagi edukaks. Idakirikus oli tema austamine levinud juba 6. sajandil ja 10. sajandil muutus ta populaarseks pühakuks ka läänes. Kui moslemid 1087. aastal Müüra vallutasid, viidi Nikolause põrm Baarisse, Itaaliasse. Seal ehitati hauakohale uus kirik, mille paavst Urbaanus teine sisse õnnistas. Püha Nikolausest teatakse palju lugusid. Üks neist räägib sellest, kuidas ta kogu vara kaotanud suursugu mehe tütardele kaasavara muretses, visates läbi akna 3 kotti kulda. Mõnikord räägitakse ka kuldmunadest või 3 kuldmündist, mis kukkusid täpselt kamina serva peal kuivanud tüdrukute sukkade sisse. Teine legend räägib sellest, kuidas Nikolaus kasuahne kõrtsmiku poolt tapetud 3 kaupmehe poega uuesti ellu äratas. Temast sai ka laste kaitsepühak lisaks paljudele muudele ametitele, kelle kaitsepühakuks Püha Nikolaus on. Tema atribuutideks on ankur, laev, kullakott, 3 kuldmuna.